Si la remettre des riz fait de bois, n'a pas aucun riz fait après. Pour moi, le riz, 3 l'eau. Voilà, le riz, il est pas comme là avant de riz, c'est ça. On a un petit coq dedans, on a un petit poule, tu tires de l'eau, mets toujours de main devant pour pas de riz tombe. Hein. Il faudrait mettre de l'eau dedans, comme tout bon créole, connaît, a toujours dit, un doigt. Et quand on arrive là où t'es mon doigt comme ça, là où t'es de l'eau, est bon. Là, maintenant, il faudrait bien équilibrer. Mettre gros feu dessous. Faudrait buis. Moi, je mets un petit peu de sel dedans, ça qui mettent pas, mettent pas. Couvre-les. Un petit peu de braise à côté, l'important, laissez-le comme ça. Quand même, à mettre courant. Vous qui entend mettre courant quand il buit là. Laissez-le le gros feu. Après, on va mettre courant, il saute. Et le riz continue cuit même lui. Mais le petit braise là, il continue. C'est quand même un peu la terminale de la cuisson. Comment se buit même. Laissez-le, c'est pas bon. Là, à partir de là, notre riz, il faut tirer de feu dessus. Vous avez vu, la pétrole de l'eau est cuit. Laisse doucement le riz cuit doucement. Allez, tirer de feu dessous, laissez la braise. L'acide de Fred Loquisto, c'est que quand notre riz est comme ça, il faut tirer de feu dessus. Laissez-le cuire doucement. Et à partir de là, vous allez voir la cuisson des riz fait de bois, de la réussite ça. Aucune manière des riz cuits de pourra louper. Si vous pas mettre cette l'eau de riz là, est rattrapable. Faire un petit peu de l'eau, coup de main dessus comme ça là, vous mettez un petit feu dessus. Mais si vous mettre trop de l'eau dessus, malheureusement, trop tard pour vous. Le riz colle, le riz est tendre et de mon n'y aime pas. Alors personnellement, j'aime le riz quand il est en graines, moi. Bien en graines et gaillards. Vous pouvez avoir un super carré ou la loupe de riz, vous n'arrivez pas bon. Devant le barreau l'école, m'a déjà dit 2-3 paroles, 20 paroles.